Республикӕйы боны цытӕн Ногдзауты паркы бацӕттӕгонд ӕрцыд равдыст. Бӕрӕгбонон мадзал баиу кодта Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджытӕ, хъӕдӕрмӕгыл архайӕг ӕрмдӕснытӕ ӕмӕ хуыйджыты. Равдыст бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Данная выставка детского творчества, она проходит на, уровне, на государственном уровне в рамках празднования Дня Республики. И в этой выставке принимают такие образовательные организации, как станция юных техников, Дворец детского творчества, станция юных натуралистов, лицей искусств имени Аксо Колиева, школа номер 12. Помимо этих организаций участвуют также и организации сферы культуры, художественное училище Цхинвальское. Так что вы своими глазами увидели, насколько разнообразна данная выставка. Она радует глаз. И хочется от всей души пожелать нашему народу процветания, мира, безусловно, здоровья всем и счастья, безоблачного будущего в завтрашнем дне. Равдыст бабӕрӕг кодтой президент Бибылты Анатоли, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин ӕмӕ нӕ паддзахады ӕндӕр цытджын уазджытӕ. Равдысты куыстытӕ уыдонӕн сӕвзӕрын кодтой стыр цымыдис. Южная Осетия заслужила этот день. Вышли к нему долго, трудно. Он достался вам нелегко. Достался через кровь и страдания вашего народа. Поэтому этот праздник и этот день сближает и наши народы, и наши республики. Ребята, конечно, довольны поездкой, гостеприимством, чувствуют себя как дома, уезжать никуда не хотят. То есть мира вам, добра, благополучия и процветания вашему народу. И чтобы земля Южной Осетии обрела покой и никогда не знала войны. С праздником вас всех! Здесь все чудесно. Хочу отметить моделирование из дерева. Дети сами с фанерки вырезают запчасти и собирают модели вертолетов, танков. Мне понравилось. Все здорово, молодцы ребята. Настроение отметил, хорошее настроение у вас у всех. Равдысты фенӕн уыд республикӕйы ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ахуыргӕнджыты куыстытӕ. Уыдон рӕгъмӕ рахастой сӕ хуыздӕр куыстытӕ. Хъӕдӕрмӕгыл сыгъд нывтӕ, нывӕфтуантӕ, мигӕнӕнтӕ, декоративон дзаума. Цы нӕ фенӕн уыд ӕвзонг техникты куыстыты ӕхсӕн. Показать гостям то, что у нас есть, то, что мы умеем, то, что мы делаем. А второе, это то, что вот на таких праздниках дети могут прийти с родителями, и родители могут увидеть, что мы можем им дать. И, естественно, дети могут не только увидеть, но и сами попробовать. И работы детей выставлены, и в том числе и работы педагогов тоже есть. То есть мы обычно так делаем. Работа педагога и потом работа его учеников. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн ма сӕ бон уыд сӕ арӕхстдзинад равдисын хъӕдӕрмӕгыл кусыны хъуыддаджы. Ӕрбамбырдуӕвджытӕй бирӕтӕ разынд ахӕмтӕ, кӕцытӕ бацымыдис кодтой ацы дӕсныйады сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй куыстытӕй дарддӕр ӕвзонг техникты станцӕйы архайынц бирӕ алыхуызон къордтӕ. Куыд зӕгъӕм, роботехникӕ. Ацы къорды ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх свӕййынц алыхуызон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Куыд зӕгъӕм, станцӕйы хъомылгӕнинаг Икъаты Илья. Уый цалдӕр хатты ссис республикон ӕмӕ уымӕй ӕддейӕ уадзгӕ конкурсты уӕлахиздзау. Фыццаг хатт ацыдыстӕм Северо-Кавказский федеральный округы. Уыдысты Северный Кавказы республикӕтӕй. Мӕ уым нӕ бон ӕртыккаг бынатӕй схизын уӕлдӕр ма нӕ баци. Фыццаг хатт уыдыстӕм, нӕ зыдтам. Дыккаг хатт ацыдыстӕм, уӕд уыди Цӕгат Ирыстоны первенство. Мӕ уӕд ӕрхастам фыццагмӕ дыккаг бынат. Ин та ноджы цӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕттӕ ноджы уыцы хуыздӕр базыдтой программӕтӕ фылдӕр бауарзтой ацы хъуыддаг ӕмӕ ерын цӕттӕ кӕнынц иннӕ ерыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бынатӕй бындӕр хъуамӕ ма рхизӕм. Уымӕй уӕлдай ма равдысты фенӕн уыд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студентты хъӕдӕрмӕгӕй куыстытӕ, нывтӕ, гипсы ӕмӕ керамикӕйы куыстытӕ. Исчи фыццаг курсӕй цыппӕрӕм курсмӕ дӕсныйад исынч. Ӕвисы равдыст мӕнӕ сӕ куыстыты фӕрсыцын равдыстам сӕ дӕсныдзинад сӕмвӕзадыл сты. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ абон алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон ӕрбасӕмӕ фенын Ирыстоны хъӕбултӕ аивады цы рӕсугъддзинӕдтӕ аразынц, ӕви. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ алыхатт дӕр ӕлвасынц сӕхимӕ нывкӕныны аивадуарзджыты цӕстӕнгас. Тынг рӕсугъд нывтӕ нын сты. Ахӕм талантливый сывӕллӕттӕ, что приятно сӕм кӕсын, ма вообще ахӕм боны куы ӕмбӕлдон, ма сӕ куы рахӕссын, приятно уай рагулят кӕнын, бакӕсын адӕммӕ дӕр, сӕ творчествомӕ, сӕ результаттӕм, иуылдӕр сӕ иу бон куы фенай. Hát афтӕ дзӕбӕх впечатлениетӕ адӕмӕн баззайын. Равдысты экспозицитӕ уӕлдай барӕсугъд кодтой Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты нывтӕ, декоративон дзауматӕ ӕмӕ ирон националон бӕрӕгбонон дарӕсы хуызтӕ. Сделали выставку юных художников. Вот у нас предоставлена резьба по дереву, дети вырезают у нас, мягкая игрушка и костюмы, которые были у нас во время юбилея Дворца детского творчества. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты уӕлдай хъусдард сӕхимӕ аздӕхтой ӕвзонг натуралистты станцӕ цы чысыл экспозици бацӕттӕ кодта, уый. Ам фенӕн уыд рагон заманы ирон националон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд фӕззыгон дыргътӕй фенын. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ станцӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕркодтой сӕхи цӕхӕрадон ӕмӕ дыргъдонӕй. Нӕхъӕн Ирыстон фӕзӕхстат, созӕгъӕд ахӕм арфӕ ӕмӕ сӕгхӕдбор стӕм, цӕмӕй нӕ бон нӕхи дарын дӕр адӕм дӕр сӕрибар уой. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын хӕуи, цӕмӕй Ирыстоны къуымтӕ алывӕнӕй дӕр хъуыса ирон ныхас, ирон зард ӕмӕ ирон фӕндыры мыртӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Уыцы равдыст мах сарӕзтам кӕй хъӕуы нӕ хӕдбардзинады бӕрӕгбоны цытӕн. Ис нӕм республикон натуристы станцӕ, нӕм ис бӕстӕзонӕн музей. Нӕм кӕй хъӕуы, нӕ музейы бирӕ экспонаттӕ ис. Афтӕ сӕ сӕйрагдӕр кӕстӕрты уыдон рахастам, ардӕм сӕ зӕгъын, нӕ адӕмы раз сӕ ӕрӕвӕрӕм. Равдыст йӕхимӕ ӕрбахуыдта бирӕ адӕм. Бӕрӕгбонон мадзал рауад уӕрӕх ӕмӕ цымыдисон. Коцты Зӕринӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Багаты Азиз, Саттаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон».